Cjant 33esim. Stu cjant al conta la storia dal conti Ugolin, la storia forsi plui famosa di dut l'infier e secont me encja di duta la Comedia. E adès viodìn parcè. Cjant 33esim. Alçât al veva la bocja dal crudêl past che il pecjadou, netant via i cjaviei dal cjâf che al veva par davôr rindût guast. Alora: Ti vûs che mi torni dut intei chel dolou disperât che com na smuarsa il cou mi strins, encja prin di contâ, doma tal pensei? Ma se il me disi al à di jessi siminsa che rindi mâl al traditou di me roseât, ti jodarâs coma che il contâ lagrimâ nol scansa. Cui che ti sos i no sai, né coma capitât ca jù ti sos. Ma mi pâr che fiorentin ti âs di jessi dal coma che ti mi âs parlât. Ti âs di savei che i soi il cont Ugolin. E stu chi al è l'arcivescul Ruggeri. Adès ti dîs parcè che i soi vicin. Par efiet, dopo che fidât di lui mi eri, dai so bruts penseis i soi stât cjapât, e i soi dopo muart, chist nol è misteri. Però a savei no ti pos jessi rivât, i dîs com che la mê muart e je stada cruda, a sinti, ma eco l'ofesa che mi à fat. Un bûs pissolut dentri da la muda che par me a vou disi doma che fam, che a dovarès tegni altra zent sierada, a mi veva belzà mostrât, encja se invan, il lunis prin cuant che i vevi jodût, che i vevi vût chel sun brut che dal vignî sbregât mi veva il velan. Chist a mi era siôr e maestri parût, che Lupo e Lupus al cjassava intal mont che Luca e Pisa al separa dal dut. Cun cagnis magris, bramosis fin in font, igualandos cui Cismons e cui Lanfrancs, al veva metût là indavant e in front. Dopo amont di puc a mi parevin stracs il pari e i fioi, e cui so dincj cussâts mi pareva di jodiju muardighi i flancs. Sveât bunora cui me vui stralunâts, sintût i vevi intal sun i me fioi planzi o chi cun me, che a volevin che pan ghi passàs. Crudêl ti sos, se il cou no ti si strinzi, pensant a se che il me cou al sinteva. Si no ti plans, se mai ti farai a planzi? A erin sveâts, e l'ora si vicinava al mangjâ che di solit ni partavin, ma pal so sun ognidun al dubitava. I vevi sintût che di sot a inclaudavin la puarta dal oribil tor, e vuardât tai vui mi vevi un par un i me fioi, si din. I no vevi planzût, ma dentri mi eri impierât. Lou sì a planzevin, e il me Anselmut al veva dit: Parcè, pari, mi tentu cussì fissât? Né par chistu i vevi lagrimât né rispundût durant chel dì, né durant la not dopo, fin che il mont il soreli al veva di nouf jodût. Apena che un rai di lûs entrât al era li po inta stu post di dolou, e jo i vevi jodût inta li cuatri musis dai fioi la mê, coma la sô, li mê mans pal dolou si i mi erin muardût, e lou, pensant che i fes chistu pa la fam di mangjâ, a erin levâts sù, ogni frut. E dit a vevin: Pari, par nô mancu mâl e dan a sarès si ti mangjàs di nô. Tu ti ni âs vistît cun sta puara cjar e nô ti la tornàn. Calmât mi eri par tegnighi sù il spirit. Chel dì e chel altri dì i erin restâts ducj muts, magari che ognun di nô al fos sparît. Cuant che noaltris i erin al cuart dì vegnûts, Gado ai me piè jù si era butât e dit al veva: Parcè no juditu i to fruts? E li al era muart, e oribil realtât, i altri trê a erin pûr colâts un par un, tra il cuint dì e il sest, che jo i mi eri dât, belzà svuarp, a colaighi insim ad ognidun, e par doi dîs clamâts ju vevi, dopo che a erin muarts: Pitars, Pitars, pi che il dolou podût al veva il disun. Chistu finît di disi, cui vui stuarts i dincj sots di nouf il cranio a roseavin, tal dûr dal vues coma chei d'un cjan, fuarts. Ahi, Pisa, grant insult d'ogni citadin dal biel paîs indulà che il sì al suna, se i to vicins encjamò no ti punissin, ch'a si movin Cjavraia e Gorgona e ch'a sierin pur dal Arno la bocja e ch'a inneghin ogni anima pisana. Chest il cont Ugolin fama al veva vût encja di jessi stât traditôu dai so cjascjei. A ocorevia meti in crous ogni bocja? A erin ognidun nocents sti bivei. O Nova Tebe, o Guiccion e il Brigat e i altri doi, ma bel za i savìn di chei. Pi indavant di Sint Just, indulà che st'inglaçât di post ruvit n'altri popul al fassa, no in jù voltât ma dut cuant riversât. Il planzi stes li, planzi no ju lassa, e il dolou che pai vui nol pol vignî fou, dentri il torna indà che tant pi s'ingrossa. E un grop a fan sti lacrimis di dolou e doventant come un vel di cristal sot li seis s'ingrumin cun tant pi mâl di cou. E encja s'ai pur ver che come un cai pal tant freit al veva ogni me sintimint smetût di fâmi sinti o ben o mâl, lo stes mi pareva di sinti un puc di vint, par chel jo: Mestri, e chistu cui lu movia? Va po che jo nol varès miga di jessi presint. E lui a mi: Adès i zin la via indà ch'al varà il to vuli la risposta e al jodarà la rason di stu soflâ di aria. E un dai danâts da la freida crosta mi veva sigât: O animis crudelis! Tant che dât vi è l'ultima posta, cjolêmi dai vui sti lamis duris e ch'a si sbrochi il dolou che il cou mi sglonfa, prin che di nouf s'inglacin li me lagrimis. Alora jo a lui: Chist i podarès fâ, ma dismi di te. E se jo no ti assisti, infin dal glaç i vai sensa tant da fâ. Jo i soi il frari Alberigo, al veva dit chist. Jo i soi chel che di chel ort dal mâl che chi datul par fic mi è dât, com ch'a è just. Oh, sotu bel za muart, ghi vevi dit a stu tâl. E lui a mi: Com ch'al fa stâ il cuarp me lassù intal mont, i no pos savê inta sta val. Al à il grant vantagjo sta tola me che a mont dispès l'anima ghi cola, prin che il via ghi vegni dât d'antroposè. E par chel tu ti zedis a cjoimila subit dai vui sta lastra di lagrimis, ti dîs che apena ch'a tradìs l'anima ulà, com ch'i ai fat jo, il cuarp ghi è cjolt, come ch'i dîs, da un demoni che dopo ghi la governa com ch'al vou pal rest po da li zornadis. Intant ti ch'a sufrìs chi inta sta tana, e forsi i jodìn encjamò il so cuarp lassù da l'ombra che chi gelida a s'intana. Tu ti âs di savei, se ti vens adès ca jù, lui al siôr Branc Doria e pi ais a son bel za passâts che chi al è stât sierât sù. Croitu, ghi vevi dit, ch'i sedi un semplicion? Muart nol è miga encjamò Doria il Branc? Tal mangjâ, bevi e durmî al sta benon. Ta chel fossât lassù, al veva dit, dal Malbranc, là indulà ch'a bol la tichignosa pest, rivât a nol è encjamò Michel Zanc, che chistu l'à lassât ta la so cjar e vues, che un diau e un dai so nevous il dan dal tradimint insiemi cun lui al fes. Ma adès è miei che ti mi dedis la man, vierzimi i vui. E jo no ghi ju ai vierzûts. E gjentîl i eri stât a jessighi vilan. Ah, Genoveis ch'i seis dai vustri usus cussì diviers e plens di ogni magagna, parcè no seisu vualtris intal mont spierdûts, che cul peso spirt da la Romagna un tâl 'nd ai cjatât che pal so malfâ il so spirt intal Cocit za si bagna, e lassù il so cuarp al va indavant cul so da fâ.